Moj ti željo, da ti ispričam, dođem ja preko će, kaže me moja mama, veli, ja veli sine, veli po kosi, kaže, dvorište. Suton je onako jedno sedam, pola osam sati, nije ni suton, a on nema sunce, znam zašto, prije pola doma, jak sad će. Mačak leži okrenut na leđima, već 17. dan, ima neka daska preko nogu, mat prebacila, glumi, astao. Uzmem ja, imam jednu kosarcu, onu samohodnu, dođem ja nju upalim, krenem ja kost, ujevo te kru nasred dvorišta, ima repak ovaj sto od krtice. Ugasim ja kosarcu, uzmem ja villagerove tačke, napunim ja dvoje tački zemlje. Ja to uzmem i sklonim. Krenem ja opet kost, gore, dolje, gore, dolje, gore, u furo sam si ja, ide to, po 16. Kad sam na jednom dobi kosačica tur, uaj, ništa, ja brže gas, šta je? Ja uzem kosačicu, moj ti željo, ja ovako kleko, ja podigo ja kosačicu, ne ja nože. Kad nešto skiči, ja ovako sunc ti jebem kad na putu, krtna ima u njoj jednu 40 kg, volka krtna. I ima rukavce moje iz garaže što su nestale prije 7 dana što ja koristim za vart i one naočale, znaš za autogenovarenje. Nabila je naoč, vjerovatno da znaš, i obo čim iziđe krta na sunce gotovo. I drži onaj nož od kosačice, otkida mi nož od kosačice u radu. I uze onaj nož i zamanu na mene, kako ona zamanu na mene, iza mene kuće, ja se sagnu lijepo kad se ja sagnu, ja kad svitli na ulaz na vrata od kuće. Mat vrišti u kuć, šta bi, šta puče ovo ono, joj reko krtna mene gađa nožom, kakva krtna veli, jesi ti veli izludio, ovako sam jedno krtne na put sunce, ima krtna 40 kg. No ja ne reko dvije sunce, jebem to iz galama i to i na dvorištu, ja kad mačak skoči, izgleda smo ga isprovocirali, odmarao 17 dana, Ajoj. skoči mačak, lapi kosačicu, žele. I kad je pođe vitli to ovako, i vitli, i kad je pusti na krt. Kosačica da će na krtnu, krtna se sagnu, krtca, sagnu se, preleti ona moja jadna kosačica i 24 nova stabla Savke Šljive Slobodanu Radvojicu prevrši. I ustavi se tamo u njegovoj avli, frci onaj oklop na jednu stranu, motor frci na drugu, nema od kosačice ništa, razbi mača kosačicu, jebem ti neđelju svetu i meni, došlo mi je da ga maljem uzmem i da ga ubijem iz prve. Ja dok se okrenem, ja vam nesta krtni. Nema krtni. I traži, udri, porem šta će, ja onemo, uzmem ono od hidranta, ono crijevo, uzmem traktorsku onu cisternu, natoči vode, počne mamela na rijep, grunem ja onu rupu, toč, toč, nema, niđe ništa, jebilo, izbija voda i okokće i u pobašti, neđe, gdje god rupca bila, voda izbija. Niđe krtne nema. Lego ja po noć, majko moja mila, čujem ja nešto tutnije, šta tutnije, sad sunc, jebem više imeni i životnji, i rad, tutar šumi, i što me naselše tuj, prađedovi moji. Oj, ni šta da ono tutnije, ja ujutru ustup, krenu ja na posao na promovom, žeju. Od moje kuće, preko moje njive, kroz rade tutare šumi, preko njegovi njiva, kraj njegove kuće, kao da je skreper prošao. Znaš šta je Sve skreper? izvuklo zemlju. To je diglo zemlju ovako oko i uzburto, ali preorao, kao svjetlo spremaš da je prošla, izgleda je krpna, znaš, odbije se od one ljutine. Prošla i ošla, pitaj Boga gdje. Ja ovako vam uprođem, joj majko, moje šljive čačanke, 10 sadnica, sve jedno je iščupalo i okrenulo, prošlo na blu zemlja, gore žile vire. Izgleda je to sve krpna, znaš, odbije se, ako veli, znaš, sad ću štetu napraviti ako niš drugo. A Bog te jebo. Još nisam bio mater, evo već drugi dan, ne smijem na oči. Ne znam šta ću. Pa šta, skipom to poravnati. A? Skipom to poravnaj. Ne, ja šta, moram tražiti nekog da zovem će već svoje gruban. On sam do sad izlazio u susret 2-3 puta, ali on će reći, ma jebi se više i ti i tvoje životinje i tvoj posjed i tođe više živiš, pa Bogu još tu džabi rade cunic. Jer neće ljudi dinara, da dobra za neće tu smo dinara, a rade po 3-4 strata i dođe skip, ili dođe bager, pa znaš kad zbobija kopala sa 8 metara cunic. Da Bog te je. Na obali podzemne rijeke. Zlobio. A Bog te jebo. Ma jebem ti sunce, više ni meni smem. Došlo mi je da se vješam.